Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid mubarak mor báiyain, acá gorí añára onora zetanor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí bóliyore. Yar baade Doctor Aimon de asé, dehá zadde yiántu media maze aiyér de asé, ite interview ókkol der, atali fatali hotá ókkol hoódde endilla mikká dehá zar. Te yar age yó onorare ekkán torjoma gorí dilam de asé. Te ehóno de asé dekídde Doctor Aimon de asé, media maze de asé interview uggwá di dehá zar reporter ókkolor uwá. Te yiántu, ziyán añí icára di, yián maze lekédde tarík óilde 29 tarík, 3 mac, 2025. Naypyidaw maze uggwá de asé dhoóñr meeting goijjé, decór cántir lai bóliyore. Ére de asé ze military under e media ókkol asé, ó, ítara media ókkol no giyé né. Te ítara de asé media ókkole de asé, Aimon giyóre de asé, sual goijjé de uwá. Buzón né? Aimon giyóre sual goijjé de ére. Sualor juwab maze de asé, Aimon giye hoódde hondilla, Arkanore kobza gorí raikké de ULA de party. Ítara kobza gorí raikké de, iín de asé, EIA kobza gorá. Temporarily kobza gorá raikké, kobza goijjé de. Beci deri rakí no faribó. Beci deri lamba time lóti rakí no faribó. Iín temporarily kobza goijjé de Arkanore, Mog bagi ókkole en hoódde, Aimon giye. Yar nice tuli lekédde Bangladecor maze giyé de Rohingya de Hindu ókkol, ítarar fiyatana ziyán ekkán asé, Rohingya refugee ókkolor ar Hindu ókkol, iín fiyatana ókkol asé, iínor mutallek de asé, Fúlotamagar, zibá de asé, Antonio Guterres asé. Íba iye de asé ekkán hotá ziyán hoiyé, ULA de loi hotá hoó ziyán hoiyé, yíanor mutallek Aimon giye hoódde hondilla, Fúlotamagar de asé Antonio Guterres ottu de asé hotá sorki giyé goi de. Hotá yían ítattú no hoón accíl. ALA de ULA hotá hoiyé, Rohingya refugee de, Hindu refugee iínoré de asé, Arkanor maze de repatriation goráibolla, Mog bagi loi hotá hoibó hoiyé de uwá, Guterrese, yíanor mutallek Aimon giye hoódde hondilla, Guterres ottu hotá hoódde sorki giyé goi de. Sorki giyé goi de, ítattú hotá sorki giyé goi de. Ítattú hotá yían no hoón accíl. En hoódde ériba. Te tar mani, Aimon giyar hotá óilde, Mog bagi ókkole kobza goillé Arkanore beci deri rakí no faribó. Iín KIA mani kobza gorá. Ar Rohingya ókkolor mosala ziyán repatriationor mosala asé, yían Borma hókumotor loiyóre hoó boittó de, Borma hókumotor loi gorá foribó de, Mog bagi loi no. Mog bagi iín EIA temporarily Arkanore kobza goijjé de, ítarattú ankorib Arkanore sári di zagói foribó. Tar hotá óilde, tar dhíka hotá óilde, buijjó né? Te iín de asé, Aimon giye, Naypyidaw maze de asé, reporter ókkolor muúntu fusár goijjé de, reporter ókkole, sualor juwabe hotá yían hoiyé de eriya. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.